Добры дзень, шаноўныя сябры, добры дзень, шаноўнае спадарства. Пяць падзеяў ад Вячаслава Сіўчыка, і я, Вячаслаў Сіўчык. Мы будзем казаць сёння пра 7 дзён з 29 чэрвеня па 5 ліпеня включна. Я прапаную наступныя 5 падзеяў. Першае. 29 чэрвеня. 85-я гадавіна адной з найбуйнейшых дэпартацый жыхароў Заходняй Беларусі ў Сібір. І 84-я гадавіна 12 расстраляных калонаў вязняў БССР. 30 чэрвеня паліцыя здзейсніла обшук в офисе российского информационного агентства «Спутник Азербайджан» в Баку. 3 ліпеня публікацыя СМИ рашэння Деснянского районного суда города Киева пра вызнанне шлюбнымі аднаполых адносінаў. 3 ліпеня, 81 гадавіна вызвалення Менска ад нацысцкай акупацыі, 365 гадавіна вызвалення Менска ад маскоўскай акупацыі. І 1 ліпеня дзень памяці Рыгора Клімовіча, 2 ліпеня дзень памяці Сержука Вітушкі. 85 гадавіна дэпартацыі жыхароў Заходняй Беларусі — это адна з найбуйнейшых дэпартацыяў, калі больш 23 тысяч нашых грамадзянаў былі вывезены на ўсход в абсалютна жорсткіх умовах. Это все адбывалася, як і все дэпартацыі, потому что Беларусь з'яўляецца адной з самых пацярпелых краінаў ад камуністычных рэпрэсіяў. На вялікі жаль, ахвяры беларускага народа да гэтага часу не падлічаныя. Таму мы можам казаць толькі пра асноўныя этапы таго генацыда, які здзяйсняўся камуністычным рэжымам супраць беларускага народа. Натуральна, заходняя Беларусь, яна трапіла в камуністычны вырай пазней усходняй Беларусі, і першыя хвалі камуністычных рэпрэсій яе не закранулі. Але дэпартацыі і да вайны, і суцэльная калектывізацыя пасля вайны з голадам, яны кампенсавалі недахоп часу камуністаў, таму што ахвяраў паміж жыхарамі заходняй Беларусі таксама вельмі, вельмі шмат. А наогул камуністы забілі мільёны беларусаў. Пра гэта ніхто зараз не можа казаць, тому што пры ўладзе лукашэнкаўская банда. І таксама канец чэрвеня — гэта расстраляныя калоны на пачатку вайны нацысцкай Нямеччыны супраць Савецкага Саюза. Рух салідарнасці «Разам» заўсёды ў гэтыя дні ладзіл выправы вёску Мікалаева Шумілінскага района, дзе была расстраляна цалкам калона вязняў з глыбокскай турмы. Ездзілі мы і вёску Касута Вілейскага района. Гэта першае месца расстрела вілейскай калоны. Я ведаю, што па пінскай калоне таксама усталяваны мемарыяльны знак на месцы першых расстрелаў. І, натуральна, все беларусы ведаюць пра чэрвень, былы Ігумен, бо вязняў звозілі в Менск на пачатку вайны, в тым ліку з Літвы, і іх гналі пешу по старому Игуменскому тракту, расстреливали. По ходу пачыналі яшчэ в Менску, в районе тракторного завода. Пасля расстрела адбывались далей, а в чэрвені калона была канчаткова знішчана, крымінальнікі былі вызвалены, а все палітычныя былі расстраляныя. Гэтыя акцыі адбываліся разам з літоўцамі і з палякамі раней. А так мы вельмі хацелі, каб все-таки былі абнародаваны для беларускага народа дадзеныя па всех 12 беларускіх калонаў. Гэту інфармацыю збіраў вязень мардоўскіх лагероў, дысідэнт Сергей Ханжанкоў, і мы хацелі на 75-годдзе, каб правесці уже мерапрыемствы па всех 12 калонаў. Але ж был брутальны разгон плошчы 2010 года, і гэта засталося толькі в планах. І уже давно няма Сергея Мікалаевіча Ханжанкова, які ў небеснай Беларусі. Але ж рана ці позна праўда пра камуністычныя рэпрэсіі будзе вядома всему беларускаму народу, бо ахвяры былі вельмі вялікія. Свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры, вельмі вас запрашаю наступную нядзелю 13 ліпеня а 12:30 в актовую залю святого Яна Павла II в Александровском костеле на пляце Тры Крыжы на імпрэзу памяти Міколы Ільіна. Герой Беларуси, герой Украины, герой Эстонии загінуў 5 гадоў тому назад на Донбасе. Мы памятаем. Прыходзьце, свой да свайго. 20 чэрвеня азербайджанская паліцыя здзейсніла обшук в офісе «Спутник Азербайджан» в Баку, информационного агентства. Это середина вспышки конфликта паміж Баку і Москвой, які быў справакаваны рейдамі уже расійскай паліцыі в Урале, выніку якіх загінула двое азербайджанцаў. Азербайджан не забыўся пра знішчэнне самалёта в Грозном расійскімі структурамі і хлусню маскоўскай пра гэта. Тады уже была вялікая напружанасць. Зараз адбыліся вельмі рэзкія дэмаршы з боку Баку на ўзроўні ўрада. Міністэрства культуры скасавала все мерапрыемствы, якія тычыліся расійскай культуры. Парламент таксама прынял адпаведную заяву. Пачалася жорсткая антиімперская рыторыка в сродках масавай інфармацыі Азербайджана. Вельмі важна вот это обшук, про які я кажу. Потому что Москва вядзе гібридную войну супраць всех тых краінаў, якія Москва лічыць сваімі. Азербайджан, нагадаю, был в Советском Союзе, ён мае фармальна партнёрскія адносіны з Расіяй, але ж гэта абвастрэнне. Яно выклікана яшчэ з тым, што мяняецца расклад сілаў на Кавказе. Все мацней і мацней робіцца Турцыя. Я нагадаю, што в Турцыі больш 90 мільёнаў насельніцтва. Яна падыходзіць уже хутка да ўзроўня Расіі по свайму патэнцыялу, і яе патэнцыял якраз в развале Расійскай Федэрацыі, тому што цюркамоўныя народы, яны прысутнічаюць в якасці нацыянальных абразаванняў былых автономных республик Советского Союза як в Поволжье, так і на Сибири Российской Федерации. І гэта будучы развал России непазбежна ўзмацніць Турцыю. Таксама звяртаю увагу, што адбываюцца гэтыя дэмаршы пасля ізраільска-іранскай вайны. Практычна адбываецца блакада сухапутная России да Ирана, потому что паміж Ираном и Россией Азербайджан. Альтэрнатыўная дарога праходзіць праз Грузію, Арменію і больш складаная да Ирана. Таму гэта не ёсць нейкая выпадковасць, гэта ёсць вельмі сур'ёзная рэч, якая дазваляе са стрыманым все-таки аптымізмам глядзець на тое, што в свеце адбываюцца падзеі, якія непазбежна прывядуць да демонтажа сённяшняй імперіі лжы Расіі. Хаця, калі казаць шчыра, і цюркскі свет, ён мае вельмі вялікую небяспеку для заходніх цывілізацый, бо ісламізацыя Турцыі адбываецца досыць імкліва, і не ведаю, якім чынам будзе уладкавана тая же Турцыя праз 10 гадоў. В прынцыпе, гэтага ніхто не ведае, як не ведае, чым закончыцца вось гэты этап российско-азербайджанского кризиса. 3 ліпеня была публикация в СМИ решение Деснянского районного суда города Киева про вызнание шлюбных однополых адносінаў. Цягнулі з тым, каб даць грамадскасці гэтую інфармацыю, таму што рашэнне суда было яшчэ в чэрвені, калі не памыляюсь, 10 чэрвеня. Вельмі прыгожа это было зроблена, выкарыстана было тое, што разглядалася справа грамадзяніна Ізраіля, дыпламатычнага работніка, его партнёрам был грамадзянін Украіны, і вось вырашылі не звяртаць увагу на Конституцию Украины, где дастаткова жорстка обозначено, что такое шлюб, гэта паміж мужчынай і жанчынай. І я зноў прыгадываю гэтыя знакамітыя словы пачвары Лукашэнкі: «Бывае час, калі не да законаў». Это вельмі небяспечна, асабліва калі улічваць, што на гэтым тыдні міністр замежных спраў Китая Ван І заявіў кіраўніку знешнепалітычнага ведомства Европы Каі Калас вельмі простую рэч, што Китай абсалютна не зацікаўлены в паразе России. Ну, гэта было абсалютна відавочна і раней, бо нават Просты аналіз таго, што адбываецца, паказвае, што Кітай абсалютна не зацікаўлены был і в вайне, і в тым, каб Расія перамагала, ён абсалютна не зацікаўлены па шэрагу прычынаў. Але ж дапусціць перамогу Захада над Расіяй ён таксама не можа. Старая памылка амерыканцаў, якія зрабілі Кітай сусветнымі майстэрнямі, робяць правдзівай сказ міністра замежных справ Китая, который заявил, что Китай в вайсковом плане зараз не падтрымлівает Россию. И он сказал еще, что калі падтрымлівалі, то вайна мела б зусім іншы характар. Что, на вялікі жаль, абсалютная правда. Але не толькі Китай займает такую, скажем, дзікунскую пазіцыю наконт сувереннай краіны. Па вялікаму рахунку, калі не займацца дэмагогіяй, тое ж самае робіць і Захад, і рашэнне вот этого Дзяснянскага суда якраз вельмі яскравы паказчык, калі рэалізуюцца нейкія свае мэты, забываючы пра тое, што Украіна ёсць Украіна. А ва Украіне па-ранейшаму ідзе паўзучая акупацыя, па 20 квадратных километров в сутки прасоўваюцца расійскія войскі. Спынена был акупіравана наступ на поўначы Сумскай вобласці. Як заўсёды, апошнім часам памыліліся прапагандісты Крамля, которые ледь не Сумы уже бралі. Але ж вельмі цяжкае становішча як на межах Днепропетровской, Запорожской и Донецкой области, так и в районе Купянска і Тарецка ды Часового Яру. На вялікі жаль, у Расіі не толькі хапае пакуль сілаў для гэтай вайны, але ж геапалітычныя расклады, яны робяць вось гэтую вайну вельмі складанай. С аднаго боку, гэта барацьба братняга нам народа, украінскага народа, за сваю незалежнасць, але з другого боку, гэтая вайна з кожным месяцам будет все больш і больш прымаць геапалітычны характар. І гэта менавіта геапалітычны характар тычыцца і палітыкі Зеленскага, які праводіць антыбеларускую палітыку, в звязку з тым, што в звязку з гэтым грамадзяне Рэспублікі Беларусь, яны вельмі абмежаваны в правах на тэрыторыі Украіны. І калі я, напрыклад, чытаю інфармацыю аб тым, што дэлегацыя Украіны выступіла супраць того, каб беларускія і расійскія спартоўцы выступалі чарговы раз на нейкіх сусветных спаборніцтвах, то у меня уже пачынаюць узнікаць думкі, што пэўныя сілы на Захадзе праз Зеленского вельмі просто недовольны тым, што беларусы не вцягнуты в вайну. Таму што тлумачыць 25 годзе такія дзеянні афіцыйнага Кіева зараз вельмі і вельмі цяжка, асабліва улічваючы сітуацыю на фронте і улічваючы тое, што той тэрор, который есть в Беларусі, про который ніхто не кажа практычна, ён мае канчатковую мэту. Это загнать беларусаў под мобілізацыю і зацягнуць вайну за расійскія інтарэсы. Вось, на вялікі жаль, многія рашэнні, которые на першы погляд не вельмі заўважныя, яны якраз і ведуць да таго, што рэгіянальная вайна расійска-украінская можа дастаткова хутка ператварыцца в трэцюю сусветную вайну, што катастрафічна будзе і для Украіны, і для Беларусі, і для краінаў Балтыі, бо менавіта гэтая балта-чарнаморская супольнасць чарговы раз может быць аренай страшнай татальнай вайны. 3 ліпеня уже 81 гадавіна вызвалення сталіцы Беларусі Менска ад нацысцкіх акупантаў і 365 гадавіна вызвалення Менска ад маскоўскіх акупантаў. Гэта адбывалася в часы страшнай так званай невядомай вайны 17 стагоддзя. Гэта і Хмельніччына, гэта і сітуацыя, калі амаль што Беларусь часова акупавалі маскоўскія войскі. В гэтай вайне загінула каля палова насельніцтва Беларусі, а некаторыя ўсходнія ваяводства Рэчы Паспалітай, яны згубілі да 80% свайго насельніцтва. Удар нацыі был нанесены такі магутны, што ён змяніў і нашыя гарады, змяніў і наш лёс як нацыі, бо вельмі вялікія былі ахвяры нашего народа. І вызваленне Менска пасля пяцігадовай маскоўскай акупацыі войскамі Рэчы Паспалітай. Замест еўрапейскага горада нашыя продкі пабачылі практычна разваліны. Таксама жахлівыя падзеі адбывались 81 год тому назад. Толькі пачвара Лукашенко мог дадумацца так здзекавацца над беларусамі, каб прызначыць на 3 ліпеня свой незаконны дзень незалежнасці. Потому что старыя мінчакі ведаюць, што савецкія войскі падышлі да Менска, і калі немцы уже адтуль збеглі, яшчэ ішоў абстрел сталіцы Беларусі з артылеріі, з авіяцыі, гінулі мірныя жыхары. И только 3 ліпеня Сталин дал загад, и советские войски вошли в разбураны Менск. Яшчэ адна з камуністычных хлуснёў, то, што немцы менавіта знішчылі Менск, маецца на увазе будынкі Менска. Это абсолютная неправда. Большасць разбурэнняў — это советская авіяцыя, якая доставала некалькі гадоў да Менска. Ну и концовка была уже пасля войны, потому что на моих вачох знішчаны был гістарычны Менск. Апошнія будынкі дабіваліся уже в часы Лукашэнкі. От старого Менска засталось только пару касцёлаў и пару церкваў. Все астатняе было знішчана. І гэтых людзей інакш як акупантамі назваць немагчыма. Хотел бы нагадаць, что же Петр Машеров, ён публічна клялся, что он знясе все будынкі старого Мінска. Ему гэта не атрымалася зрабіць. Але ж пачвара Александр Лукашенко здзейсніў гэтую задачу. Вельмі вялікую памылку робяць людзі, якія думаюць, што сусветнай вайной беларусы могуць вырашыць свае нейкія пытанні. Гэтая вайна, якая не залежыць ад беларусаў, прынесе нам жахлівейшае разбурэнне. Размова ідзе наогул, ці захаваецца нацыя, ці захаваецца этнас. Все гэта адбываецца вельмі сур'ёзна, і не трэба забывацца заўсёды, калі мы кажам пра нейкія незаконныя дзеянні Лукашэнкі, што адказ мусіць быць на ўзроўні канстытуцыі, на ўзроўні законаў. Таму памятаем, што сапраўдны дзень незалежнасці 27 ліпеня. Гэты дзень абсалютна не супярэчыць 25 сакавіка, Дню Волі, Дню Беларускай Народнай Рэспублікі, Дню трэцяй устаўной граматы. Ён абсалютна не супярэчыць 25 жніўню, Дню аднаўлення незалежнасці Беларусі уже ў найноўшы час. І, конечно, мы все павінны ганарыцца тым, што 8 снежня 1991 года менавіта в Беларусі, в Белавежскай пушчы, был забіты асінавы кол уже в гнилое тулово жахлівай империи зла Советского Союза. Але ж адбываецца реконструкция при ўладзе і в Беларусі, і в России ГБшныя хевры, якія проводят сёння расійскую імперскую палітыку. И вельмі важную роль тут отыгрывает имперская мова. Я хотел бы нагадаць, что падчас антиимперских акций Менску в снежні 2019 года одна менская школьница написала вельмі просты плакат: «Россия — гэта дерьмо». Гэты плакат выклікаў страшную раздражэнне у Кавалькова, у Тихановского, яшчэ ў некалькіх чалавек, якія лічылі его экстрэмісцкіх. Так вось, вся гісторыя беларускай нацыі показывае, што Россия — гэта дерьмо. Со своей дерьмовой мовай, со своей дерьмовым войском, своей дерьмовой администрацией. Аж дерьма гэтага вельмі шмат. І зараз для меня абсолютно відавочна, што КГБ, што Лукашенко спрабуюць русіфікаваць беларускую дыаспору. Толькі так я расцэньваю апошнія падзеі. Конечно, не вельмі забаўна, калі нашыя СМІ, якія і так вельмі вінаваты перед беларусамі, таму што цалкам падтрымалі інфармацыйную гібридную атаку, якая мела на увазе замену беларускай апазіцыі, акрамя все іншае, летом 2020 года падчас апошняга выбарчага фарсу і зрабіла двух прадстаўнікоў лукашэнкаўскай банды, якія маюць вельмі сур'ёзныя сувязі з імперскай Москвой, і малавядомага рэгіянальнага блогера Тихановского нейкімі палітычнымі тяжеловесами. 8 суток падчас выбарчага фарса Тихановский был на свободе. Все астатняе за его зрабілі московские информационные каналы и продажная агентура в белорусских незалежных СМИ. І зараз эта вакханалія працягваецца. І, конечно, вельмі агідна, калі інфармацыйная структура, якая себя называет бастионом беларушчыны, по 10 нататак робіць за сутки дзеля рэкламы расійскай мовы, бо расійская мова — это межа русского мира Владимира Путина. І менавіта расійская мова таксама гэтак жа знішчае, як расійскія бомбы, расійскія ракеты, расійскае КГБ, бо і КГБ Лукашенко — это просто отделение ФСБ России. На вялікі жаль, вот тыя трагедыі, якія былі в гісторыі беларускага народа, яны не скончацца в бліжэйшым часе. Мы памятаем пра даты 3 ліпеня і памятаем, што адбывалася в той час в Менску: свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры, падтрымайце, калі ласка, YouTube канал Вячаслава Сіўчыка, мой YouTube канал. Вельмі прашу распаўсюджваць інфармацыю, што такія YouTube каналы ёсць. Вельмі прашу праяўляць актыўнасць, лайкаць, пісаць каментары, задаваць пытання. І, может быть, самае галоўнае на сёння: калі ёсць магчымасць, калі ласка, акажыце фінансавую дапамогу, што можна зрабіць па першай спасылцы пад гэтым відэа. Будзьма разам. Свой да свайго. 1 ліпеня — дзень памяці Рыгора Клімовіча. Уже 25 гадоў, як гэты выбітнейшы прадстаўнік беларускай нацыі в небеснай Беларусі. Ён пражыў 75 гадоў. Был арыштаваны НКВД падчас Другой сусветнай вайны і некалькі дзесяцігоддзяў правёл в ГУЛАГу. Пісаў вершы, был беларусам не просто по назову в пашпарце, ён сам паходзіць з абеднелай шляхты, нарадзіўся в аколіцах Гомлі, не спрымаў савецкую ўладу, уже в зневоленні атрымліваў дадатковыя тэрміны за тое, што пісаў антисталінскія вершы, і ён знакаміт тым, што з'яўляецца аўтарам гімна паўстанцаў Горлага. Гэтае паўстанне, нарыльскае паўстанне, адбылося адразу пасля таго, як памер пачвара Сталін, так званыя 100 дзён Лаврентия Берии, калі Берия абвесціў пра амністію, але ж амністія гэта тычылась только крымінальнікаў, яна не закранала палітычных. А в Горлагу весь час зэкаў забівалі, непасрэдна паўстанне было справакавана адным з вертухаяў, які просто расстраляў некалькі зэкаў. Як мінімум адзін чалавек памер адразу, это выклікала вялікія хваляванні, і паўстанне трымалось дастаткова долго. Забіта было при задушении паўстання вялікая колькасць людзей, афіцыйныя дадзеныя — 100 чалавек. Яны аспрэчваюцца і удзельнікамі паўстання, і тымі падзеямі, якія адбываліся. І калі ўжо разгромленае паўстанне было і вязняў, якія ў ім удзельнічалі, везлі на баржах по реке, яны думалі, што іх везлі знішчаць. Было прынята рашэнне напісаць гімн паўстання, і было даручана напісаць гэтую песню Рыгору Клімовічу, што ён і зрабіў. Рыгор Клімовіч удзельнічаў в розных канферэнцыях уже найноўшага часу палітвязняў, там якраз толькі і было сказано пра его ролю і тое, што ён автор гэтага знакамітага верша паўстанцаў. А сам Клімовіч, ён заўсёды вельмі моцна перажываў, як мы самі недаацэньваем сваю нацыю. Он казаў, што в нарыльскім паўстанні ўдзельнічала 5000 беларусаў, што большасць камітэтаў паўстанцкіх ачольвалі беларусы, што ахвяр паміж беларусаў было найбольш сярод всех нацыянальнасцей, якія былі в лагерах. Ён верыў в Беларусь да апошняга свайго подыха. Ён вельмі ганарыўся той беларускай моладзю, якая падымалася на его вачах змаганне за Беларусь. Таму што калі его нарэшце амністировали савецкія ўлады, да заканчэння Савецкага Саюза і пры лукашэнкаўскай уладзе. Натуральна, он был под наглядам КГБ, але ж нават в гэтай сітуацыі ён імкнуўся зрабіць все, што мог, для того, каб Беларусь была вольная. І ягоныя спадзевы на моладзь спрацавалі ўжо в канцы 80-х годах. Бо 2 ліпеня дзень памяці Сержука Вітушкі, кіраўніка «Талакі», першай маладзёвай масавай антикамуністычнай арганізацыі. На вялікі жаль, в 2012 годзе Сержук таксама пайшоў в небесную Беларусь. Але ж мы памятаем ягоны натхнённы ўнёсак тое, каб Беларусь вызвалілась. І хаця сёння гэта гучыць фантастычна, але в памяць і пра Рыгора Клімовіча, і Сержука Вітушка беларуская нацыя просто абавязана нарэшце перамагчы. Бо Беларусь жыла, жыве і будзе жыць. Жыве Беларусь!